¿Te quieres sentar con Juan? ¿Te quieres sentar con Cintia? Hijo, hay muchos asientos. A ver, miren, eran 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ya.
Qué bonito, ¿no? Mi mayo. Volador. ¿Quieres subir con tu tía Valeria? Ya, Joto. Hay mucho camino, ¿no? Demasiado. Sí. El camión. ¿Quién se mió? ¿Echando agua, no? ¿Echando el agua, güey? Sí. Fueron miados, ¿no? Fueron miados, ¿no? ¿Quién sabe qué chingos? Ay, no mames, güey. Aquí estamos en los túneles. Cabrón. Así no ha miedo, güey. Imagínate en la noche caminando solo. Me duelen aquí. ¿Qué estaba? Oye, pues sí, era miado. ¿Huelen a miados? No, era agua. ¿Quién podría estar ahí arriba? No sé.
gato. Porque sí sentiste, ¿no? No fue lo de los limpiaparabrisas. Es que salen las madres también. Ay, cabrón. Llevamos una hora de así, ¿eh? Yo creo. ¿Qué horas son, güey? 12. ¿Y aquí ya sale el camión? Uy, perdón, güey, es que me resbalé. Una pinche caravana, Oye, entonces puedes cobrar 1300, ¿no? Porque es mucho. Sí, casi no sabía manejar tanto el sur. ¿Oh? Estaba bien morro, güey. Le daba 11 años, 12, güey. ¿Ya lo movías? Ya, güey. Sí, güey. Yo cuando salí de la escuela de la primaria, yo tenía mi camioneta. Muy bonita. Chicamente nos trajo al pueblito un chingo de veces. Este fin de semana, nos íbamos todos, güey. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, we can still have fun for now. No, I never want